estamos así porque vamos a hacer leñas escondidas con mi amiga Yoli. Este es el segundo video que grabamos juntas. Lo vamos a subir después de que subimos antes. Vamos a hacer leñas escondidas y los ingredientes que necesitamos son vamos a tratar de que nos salga con un tupper, talco y jabón que está en el baño. Vamos. Bueno chicos, acá estamos en el baño. Bueno, un tupper el talco. No les vamos a mostrar la marca, pero bueno, es un talco. Y un shampoo así. No sé la marca. La marca no, porque si no te censuran el video y algo así que. No, porque es como que si no nos sale. No sé, pero empecemos a primero shampoo. Sí, no sé. Ay, pero es con shampoo y sal. No, y talco. El sal no sale, dice. Es falso. Ya tengo shampoo acá, ¿ves? No, y vamos a echar esto. Revuelve Sofía porque a mí me da asco. Es mi primera vez haciendo slime. ¿En serio? ¿Pero qué? Bueno chicos, revolvemos y revolvemos. Si les queda como muy aguado, póngale talco, ¿no? No, yo te digo, todavía no. Talco a la vista. Bueno, mientras nos vamos a preguntar cosas de los comentarios, ¿no? Bueno, ¿tenemos los comentarios? No. Paren un toque, paren. Bueno, ya vimos algunos comentarios de otro canal. Y lo que vamos a hacer mejor es contar chistes, ¿no? No, chistes no, los comentarios. Bueno, en otro video los contaremos. Dale. Primera pregunta, ya los tengo anotados y es de María José 510. Y nos pregunta cuántos años tenemos. Ella, 7. Ella tiene 7 y yo tengo 8, o sea, un año más. ¿Qué va a cumplir 8? Julieta nos pregunta... Castora, ¿no? Julieta, sí, Castora. Nos pregunta... ¿cómo se dice esto? Espera que me olvidé la pregunta. ¿Es qué? Okay. Nuestro color favorito, ¿no? Sí. Aunque ya lo subimos, ya lo hicimos en detalle en la amiga. Bueno, lo vamos a repetir para usted. El mío es el violeta y el agua... No, y el rosado. Verde agua. ¿En serio? Ah. Miren, chicos, bajar. No, que está un poco aguado, mirá. No, te dije. Ah, qué asco, parece mousse blanco. No, déjale, está loca. Bueno, hasta que nos salga el slime, vamos a cortar. Bueno, chicos, esto fue un fail. Sí, no sé. Parece una pastita, miren. Parece mousse blanco. Bueno, chicos, hasta acá va a llegar el video ahí. Sí, espero que les haya gustado. Espero que les haya gustado. Si les gustó, dejen like, suscríbanse y compartan con amigos. También tienen mis redes sociales que se lo dejo acá abajito y la de Julie. ¡Chao!